Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyob rau tag kis no ces peb sawv daws tuaj mus nrog hlob Ntxhoo Kab lub teb rau puag pem hav lij uas qab taw tsua qab zog no na. Hnub no ces tuaj tau coob kawg tom no. Peb coj peb los saib saib nws muaj pes tsawg cuam leej na. Ub, tus txhij ntag coob kawg thiab. Tab tom tuaj so ib nyuag pliag no no ces peb mam mus luaj teb na. Nws npaj siab tau coj peb mus nrhiav teb saib fab npaum cas na. Yuav coj peb mus saib ua ntu zus, saib yog zoo luaj tsis zoo na. No mas lom zem kawg lawm. Hnub no ces tuaj coob kawg na. Tuaj coob heev ces yuav lom zem hnub no na, tej zaum peb yuav mus tau so ntxov thiab na. Tuaj noj peb caug tas no ces peb yuav tau mus luaj teb pov zog lom zem no mus yav tom ntej na. Tso saib nej lwm xyoo los peb mam rov qab los noj tshib dua na. Hnub no ces yuav pib mus ua teb thiab. Tuaj. Peb tuaj txhij tag no ces yuav mus luaj teb sab nraum ub nrad. Ub, lub qab teb yog lub no pem ntag na. Nej npaj siab tau, cov hav tau nws yuav vau tag rau puag pem no, vau tag rau puag pem tsob ntoo nplooj daj daj no na. Lub tsev liaj nyob puag pem ko na. Noj peb caug tas ces sib pov zog huv tuaj mus ua teb ces nyob qhov sib puav lom zem ntws li no na. Tej zaum hnub no yuav muaj li 20 ntau leej ze li 30 leej li na. No ces yog lub tsheb mus tus na. Tus dej kiag no mam nkhaus puag pem zos tuaj. Ces lawv nquag thiab keej keej ces lawv caij kiag tsheb mus toos tuaj na. Tsheb mus tus tuaj txog nram teb no thiab. Ces peb yuav mus pib teb luaj lauj. Luaj kiag cov hav tau no na. Npaj siab yuav mus luaj teb na. Luaj hav tau lov tag ntawm no na. Npaj siab yuav saib saib cov tau no mas yuav nyuaj zog ntag na. Ub, coob kawg na. Coob phem na. Tuaj hav tau hav nqeeb no lawm puag pem no, no yog ib co liaj na. Yog ob peb xyoos tsis ua ces xyoo no yuav muab ua teb, muab ua teb, tsis paub yuav muab cog dab tsi rau hauv no. Coob kawg na. Tej hav tau vau tag tom no tuaj na. Cov peb saib hnub no lom zem tas tas li lauj. Cov tus no yuav kiag tshiab hniav nyiam tshaj plaws tuaj luaj kab thaws kiag xwb ua cas ua. Coob tiag tiag. Tab tom rau tim ntug teb no na. Ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam txiv sawv daws, peb Hmoob ua teb lom zem tiag tiag na. Nag hmo nyuam qhuav muab lub txiaj peb caug xaus kiag lawm, ces hnub no muaj zog ua teb kiag lawm. Tus dua hav tau vau tag li no. Coj peb los saib Hmoob ua teb ib hnub saib zoo cas ntawd. Hnub no yog ib co teb txawb uas nyob rau nram qab teb liaj. Teb liaj ntag ces fab kawg ces muab ua teb fab kawg na. Kuv yog tias xam lawm mas hais tias hais kab tau vau laj los xwb. Fab kawg na. Peb luaj tav su lawm, puag nraum roob no tuaj ces ib nag ces tav su ces sawv daws mus ze mus so, ib ntsis mam rov tuaj luaj, mam rov tuaj luaj zaj no lawm puag pem na. Tseem tshuav ib zaj ntau kawg no rau pem no. Zaj ntau kawg no rau pem no ces peb mam li rov qab tuaj kheev peb luaj na. Ces luaj lus puag nraum roob liaj no tuaj. Tav su peb mam rov qab tuaj ua yav tsaus ntuj na ib tsoom phooj ywg, peb mus so noj su na. No ces peb los noj su no no na. Tsoom saib sawv daws, tab tom ntog zaub ntog mov no no na, ces peb yuav los noj su thiab. Peb noj ob lub qhov chaw diam na. Npaj na, noj mov no, muaj txhij muaj txhua na, noj kom qab tsis txaus na. Zoo nqaij na. Maj mam noj, noj kom txaus na. Peb noj ib txhum no na. Tsis muaj cov hnab me me. Mam hais muaj hnab no tau no. Lub hnab ko yuav ntim mob. Npaj no na. Ces peb hov txuam na, yog txuam ntau kawg, plaub caug tsib rab txuam no. Ces yuav maj mam hov, ib lub ntsej hov thiab ces hov tsis xa li thiab ces yog ho ho txog caij mus ua teb na. Txuam ntau kawg na, laj hov tas na. Tej hnub khwv noj khwv haus xwb tsis paub yuav ua cas ua na. Tus no yog ces lub neej ua noj ua haus no xwb tsis muaj ib hnub yuav muaj tau na. Ua txheej xyoo los nyuam qhuav txaus noj xwb na. Muaj lub neej ces ib txwm, ib txwm yeej zoo li no ces tsis pom qab tu siab na ib tsoom saib sawv daws. Koj yuav cov phim tiaj loj tshaj ntawm koj mas koj tsis tag khoob li. Mus tau noj na. Peb pawg na, ib pawg thiab qhov, ob pawg tas qhov thiab. Nej txhob sim noj, nej mus ua ntau kiag lawm. Ces nej ua cov no xwb. Hnub no muaj cov Cov tim tiag mas qub teb mas ib yam li koj ua thiab muaj li ces tshais tau hauv paus na, ces tshais tau tus tus na, cov tshais hwj txwv na. Ho cov niag tib tiag mas peb tshais tsis tau hwj txwv na. Koj no koj pheej tsis tias nraub tshuab tau los pheej nqe na. Koj muaj koj tso av mos ne, nyias ci ci tuaj. Tsis muaj lub sij hawm yog tias muaj hais lus mas tsis muaj lub sij hawm tes. Tos ob hmos koj yog tes no tom qab yog tes pw muaj hais lus tes tsis tsaug zog li. Peb rov qab tuaj mus luaj teb na. Peb yog txiv neej rov qab tuaj luaj no, poj niam ces luaj luaj rau sab nraum ub na. Txiv neej ces yuav rov mus luaj ib sim teb pem kwj ha no, mam li mus tsev na. Thiab ces peb tuaj mus luaj zaj no saum no na. Zaj hav ntoo uas nyob ntawm no, lawm puag saum cov txawb xwb xwb no na. Tej no mas tsis zoo luaj kiag na. Kwv tau ib lub maiv tus nto ntoo loj kawg no na. Npaj saib na. Yuav kawm lub niag pom ntoo loj loj nram no ntag na. Poj nrog hle lub pom ntoo no na. Yog xuas maiv kaw thiaj tau na, cov ntoo loj dhau lawm thiab. Peb Lawm, saib tas tas. Vau kev txob loj kawg no na. Yuav mus saib tsob pem toj vau thiab na. Kev txob thiab tiag. Ntoo vau tag tim no los na. Peb luaj teb ces los txaum kuv cov no duab qab pob zeb no na. Thoob hla teb rau puag saum txog pa kawg tuaj thiab. Ib hnub ces los txog no na, coj peb saib ib pliag no. Ces mus ntov los nram qab nrad thiab. Ces peb yuav txua cov ntoo no nqes hav lauj. Tus cua loj kawg na, coj ntes txhab kub thiab tab sis no tuaj thiab. Tam no los puag tim no ces lub tsev liaj nyob rau tim no na. Tsuav kwv tij, tsuav pem nej los, teb no tid los nyias tsuav nyias qub chaw, tsam mob dua. Qhov no lawm tid ces lub tsev liaj tim no na. Tsev liaj nyob rau tim no ces peb tuaj cog liaj ces peb nyob tim no noj su tim no thiab. Ces yuav muab cov liaj no coj luaj cog ua pob kws thiab yog cog tsawb cov no, ces thiaj li tau nyiaj ntau na. Ua liaj ces laj laj ua thiab tsis muaj twm thiab, deb deb thiab ces muab ua tsawb thiab ua pob kws lwm yam thiab xwb na. Pem no ces nyab siab ces zoo nyob kawg na, pom kaj nrig rau puag pem nroog na. Peb los txua ntoo na, txua fij poog fij poog fij poog qhov txhia qhov chaw na. Ho pov tau tej ko tseem los txua tas xwb thiab, lawv txua tsis tau kiag, lawv txia saum cov plaub hau kiag xwb. Cov no mas ua si tiag tiag, tseem yuav rov qab ua luaj ib tom thiab. Tsob no ces yog tsob nws txiv duaj ib txwm peb noj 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 kaum yag tas. No yog muab nto kiag txaj ces kuv ntawm no na. Ces no ces laus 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 tsis taum ces txiv duaj nto kiag pov tseg na. Haum tuaj na. Peb luaj rau puag saum no ces sawv daws tab tom txua ntoo saum no na. Tab tom txua ntoo puag pem no na. Peb dua qab teb no ces txua tas ces peb mam mus sab nraum no na. Txua cov ceg no tag ces yuav mus txua qab nraud thiab. Txoj ntawm neb puas tawv os, cov no tawv a. Cov muab coj hlawv theej tiag os. Thaum cov laus lawv muab cov koj ua theej hlawv, coj los ntaus riam txuas, ua theej kawg li thiab os. Txiav cov ceg yau xwb. Mus txiav tas na, cov no mas. Mus txiav tas lawm. Peb ua teb tas ces sawv daws los zaws na. Ib nrab ces nyob pem teb thiab, ib nrab ces twb los txog no ces twb yuav mus thiab na. txiav tag, tsuav txiav tsis tau los na. Hnub no ces peb ua teb los txog ntuj los txog no. Tsis tsa tseem nyob puag pem teb no na, tseem tab tom los zam pem no los thiab. Ces ntshai yuav tau ib nyuag pliag rau na. Luaj ntau plaws rau puag pem no na, rau pem no thiab. Ib nrab los ib nrab tseem nyob puag pem teb. Los lawm, yog los kaj niab los lawm, npaj siab tias peb yuav mus tsev na. Tsoom saib sawv daws, peb coj nej los txog txij no, saib ua teb tso, ib zaug no ces peb yuav npaj mus tsev na. Lwm hnub peb mam rov qab los thaij rau nej saib ntxiv thiab. Hnub no ces peb ua los xaus no xwb na. Mas nyob zoo na, sib ntsib dua na. Nyob rau hnub no peb tuaj nrog Tub Caw nkawd ua teb rau nraum uas qab pob tsuas no na. Hnub no mas sawv daws tuaj pab nws ua ib hnub teb thiab. Xyoo no ces nws raug teeb meem tau raug ntxhais ko taw lov thiab ces peb sawv daws tuaj nrog nws ua ib nyuag hnub ib tav su teb thiab tag ces ua na. Hnub no peb kuj coob kawg, kuj coob lom zem kawg, ua tsis nco nkees li na. Ces los los huab zig tau yav toj siab ces nyob pem lub kwj ha no ces nws los nag huab zig loj kawg lawm. Ntawm no yog ib daim teb tsawb uas muab ntov tag rov qab cuag. Tuaj txog. Seb coj tuaj los pheej tuaj, cov uas los kuj pheej ua ces kuj coob kawg lawm. Peb yuav ua mus rau puag pem lub luag kom muaj cov kav tsawb cov puav pob kws pem toj no na. Ncaj ncaj lub pob tsuas tim no los xaus kiag rau puag pem no ces thiaj tag na. Ces peb los ua rau puag pem qab uas cov pob kws no na. Ub, txaus huab kawg li. Neeg coob kawg lawm. Ua ib pliag tag thiab na. Cov niam tsev ces ua rau sab tom no. Tshuav ib co tseem pheej los puag nram no los thiab na. Coob them.